The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaṭau ni 22, kum 2023 Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. EFCI inkhawmpui lien a vawi 50-na Saipuma innghata um chu hlawtling takin an hmang zo ta. Manipur-a inrui theia sumdawnghai indoi lo dingin Manipur CM-in thupek an suo. Meghalaya Larsap Chauhan-in sap ṭawng a tiem mumal thei nawh. Delhi sawrkarin budget a phar ding sawrkar thlungpuina danga Kejriwal le sawrkar thlungpui an intawng nasa hle. Russia rama Chinese President a thang mek laiin Japanese Prime Minister khawm Kyiv-ah a lo inzin ve. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Evangelical Free Church of India, EFCI kohran General Assembly vawi 50-na Saipum Mizorama innghat chu Pathienni khan a hmawr inbawk a ni ta a. Hi hun sung hin pastor dingin mi pali namdet niin, rawngbawlna inthoka chawl ta ding pensioner panga inthla an nih. Pastor dinga namdeta umhai Peter Lalchanglui, Lallawmzuol, M Koirengsing le Francis Lallawmumhai an ni a. Rawngbawlna inthoka chawl ta dinghai Reverend Lalnghaksang, Pastor Parlinkung, Pastor Lalrohlu Purulte, Pastor G Zona Rongmei le Upa Bungneikung Bungpuihai an nih. Thla thara inthok khin an chawl zui nghal ta ding a nih. Thlaṭau ni 14-a inthoka an lo nei ṭan ta EFCI General Assembly vawi 50-na a hin palai 274 an fe khawm a. Ni 18 chen rorelna le board hran hran inkhawmna umin, inkhawmpui lien hmang sung hin EFCI Moderator Reverend Rohminglien Pakhungte, Pastor James Lalremthang, Circle Pastor le Reverend Lallinvel Pakhungte, President EFCI haia inthokin Pathien thu an ngaithlak hlak a nih. Thulakna in a tarlang dan chun EFCI kohran hin member 5,740 an nei mek a, tuolsung kohran 321 neiin, Pro Pastor pasari, Pastor 111, kohran upa 723, missionary tirsuok 108 an nei mek a, ringthar 260 an lak ta bawk a nih. Churachandpur Consumers Club, CCC chun zani khan Tuolnuam Lamka Churachandpur FCI godown-a inthok bufai truck ruk sip indik naw taka tawl hmang a nina le inzawmin thusuok a siem. CCC hmalakna mipuiin an thlawpna thua lawmthu an hril a, hma tieng peia an hmalakna dinga khawm mipuiin thlawp zui pei hai sien an ti thu an hril. Bufai bag 2,000 lai tawl hmang a nina hi CCC Club chun bawzui nghalin police hai le ṭhangruolin an dang hman thu CCC chun an hril a, indik naw taka bufai tawl hmang tumna le inzawma inrawlna neihai chu RTI hmanga zawng suok an ni ding thu hrilin, mihriem ṭhat lemna ding ngaituonain huoisen taka hma lak tumna chu mipui inchuklai pawl, civil society organisation, tribal hnam pawl hran hranhaiin lo thlawp dingin an ngen a. Churachandpur District sunga thil man mumal lo dona ding le indik naw taka sumdawng dangna dingin dawrkaihai chu mani dawr chita price board tar ding le mani thuomhnaw zawrhai hmang thei hun ding sung ṭha taka endika bukna indik naw hmang lo dingin an hriettir a. Mi tukhawm thil thi ta hnung zawr lo ding le a siemnahaia inrawl lo dingin an hriettir bawk a nih. Assam sawrkarin sawrkar le inzawmna nei signboard hai Bodo ṭawng ni lo, Sap ṭawng annawleh Assamese ṭawnga an ziek hlak chu an theidain an lungawi naw thu an hril. ABSU chun Bodo Territorial Region, BTR huom sung sawrkar signboard hai Bodo ṭawnga ziek hlak dingin sawrkar ngenin English annawleh Assamese ṭawnga signboard inziek hai rawng duma thai boin an suksiet tawl. ABSU chun Assam Bodo biela Bodo ṭawng lien tak a ta, Assamese ṭawngin dawt a ta, Sap ṭawngin a zui ding thu an hril a. Khawpui hieng Kokrajhar, Bijni, Kajalgaon le Udalguri kawtthlera signboard le thil dang dang English ṭawnga inziek le tarhai kar khat sung ngeia la thla a, Bodo, Assamese le English ṭawnga zieka tar lem dingin ABSU chun thupek an suo a nih. All Assam Bengali Youth Students Federation, AABYSF han Chachal Guwahati-a an lungawi naw zie suklangin Assam Bengal Hindu hai chanvo indik taka pe dingin state sawrkar an ngen. Sawrkar laka an thil phut ṭhenkhat hai chu Assam-a Bengali Hindu umhai nina, nationality sukchieng le sukfel pek ding, state sunga detention centre hai khar ding, Foreigners Tribunal han Bengali Hindu hai kuoma kona le thupekna lekha notice insuo khum ta lo ding, ding, Hindu Bengali hai ta ding Satellite Council siem ding, Immigrant Compulsion from Assam Act 1950 hnuoia Hindu Bengali hai India khuo le tui nina pek ti le thil dang dang sawrkar kuoma ngenin lekha memorandum Assam Chief Minister kuta an pek. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun inrui theia sumdawng le kani chingtuhai chunga thutawp siemin mi tu el khawm hieng anga sumdawng le fak zawngtuhai chu indoi ni naw an tih, an chungthu na taka rel a ni ding ti thusuok a siem. Inrui thei dona kawnga iengti kawng zawng khawma sawrkar inkeidei naw ni a, chu nek hmanin ni dang nekin hma a lak nasa zuol ding thu Biren Singh chun a hril. Mizoram Excise and Narcotic Department le Finance Department officer pahnihai chu kum nga liem ta sunga fak rukna thubuoi leiin an chungthu rel niin liem ta Thawṭanni khan Special Court Aizawl chun kum 5 le kum 4 sung lung in intang dingin an chungthu a rel. Special Court Prevention of Corruption Act chun cheng vaibelsie khat maktaduoi riet chawi dingin pakhat lem chungthu a rel sa a, pakhat dang hi nuoi thum chawi dinga relin Central Jail Aizawl-a thawn an nih. Zani Thawleni khan Mukroh khuo chu Meghalaya ram sung ngei a nih ti Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma chun a hril nawn nawk a. Assam Chief Minister-in ni khat lai khan Assembly-a Mukroh chu Assam sunga um, Assam ram a nih tia a hril le inzawma Meghalaya Chief Minister-in a dawn letna a nih. Nikum khan Mukroh khuoa ramri le inzawmin buoina suokin Meghalaya mi naran civilian panga le Assam Forest Guard pakhatin an hringna an chan pha a nih. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma-in liem ta Thawṭanni-a Assembly-a a hril dan chun Meghalaya Larsap Phagu Chauhan-in Sap ṭawng tiem harsa a tih. Larsapin Assembly-a vai ṭawng Hindi ṭawngin thu a hril lai lungawi lovin, sel kaltu party Voice of the People's Party, VPP, MLA hai Assembly-a inthawk an suok el tam leia Chief Minister Conrad K Sangma-in hieng thuhai hi a hril a nih. VPP President Ardent Basaiawmoit le MLA chanpui pathum han vai ṭawnga Larsap thuhril an hriet thiem naw ti sunlamin Assembly-a inthawk an suok el tam a. Vai Hindi ṭawng hmang Meghalaya-a Larsap dinga sawrkarin a hung sie chu lungawi lovin, hieng ang inbaluina hi an pawm thei naw thu an hril a. Thangtlawmna chang hre lohai po Assembly rorela ṭhang an ta. Anni ruok chu inbaluina an pawm thei naw leiin rorelna inthawk an suok el a ni thu VPP MLA hai chun an hril. Meghalaya Legislative Assembly-a ṭawng hmang tlanglawn official language chu Sap ṭawng English a ni thu an hril. Meghalaya Assembly Speaker Thomas A Sangma le Chief Minister Conrad K Sangma han Larsap thuhril ziek ngeiin Sap ṭawnga inletin a um tho a, Assembly-a inthawk suok lo dingin ngen hai sien khawm VPP MLA hai chun zawm lovin an suok lui tho a nih. That Meghalaya is not a Hindi-speaking state. I would also like to remind each one of us that the people and the leaders of the state decided to part ways with Assam because the Assam government tried to impose Assamese as an official language. Liem ta Thawṭanni khan 14th Nagaland Legislative Assembly rorel hmasa tak ding ṭan niin, hi ni hin Assembly Speaker thar dingin khingtu um lovin Sharingain Longkumer thlang a nih. Longkumer hi 13th Nagaland Legislative Assembly-a khawm khan Speaker niin, tiem chin hun sung Speaker inchu dinga nomination file ama ti lo midang an um naw leia khingtu um lova tlinga puong a nih. Ni kuo sung aw ding Assembly rorel ṭan hin Pro Tem Speaker Mangthung Yanthan-in MLA thar thlang thara um 59 hai kuoma thutiem an neitir. MLA 60 nei Nagaland Assembly thara hin member thar hlawk 29 umin member 31 hai chu MLA lo tling ta hlak reng an nih. Delhi-a politics inlumlet dan hriet thiem harsa hlein, zani Thawleni-a Delhi Assembly-a Kejriwal sawrkarin budget a put lut tum khawm sawrkar thlungpuiin a dang. Thil dang danga hmang ding sum bituk siem dan thua Arvind Kejriwal sawrkar le sawrkar thlungpui inhriet thiem nawna leiin nasa taka insel buoiin an inkhak deu zing ra suok nia hril a nih. Liem ta Thawṭanni khan Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chun private news channel hai program huihawtna ṭhangin thu a hril a. Sawrkar Sawrkar thlungpui chun gundagardi chen hmangin India-in zalenna a hmu hnung tuta ṭum hi sawrkar thlungpuiin states annawleh UT hai budget a dang phutna le India rama a tlung phutna a ni thu hrilin sawrkar thlungpui an thiem naw hle a. Chu lai zing chun Ministry of Home Affairs, MHA chun advertisement-a ding sum tam tak ri ruongin hmasawnna ruhrel le ram intungdingna dingin sum tlawmte chau sie a ni leia Delhi budget dang a ni thu a hril a. MHA intumna chu Delhi Finance Minister Kailash Gahlot chun a hnawl. Mi tam tak ngaidan lak khawma Wall Street Journal-a Walter Russell Mead-in a ziek danin BJP chu ram dang foreign political parties lai US ta dingin a poimaw tak a. Chu lai zing chun political party hrietthiem harsa tak annawleh hrietthiem hlaw lo tak a nih ti a ziek lang. India rorelna khawl cheltu BJP chu America ta dingin ram dang political party laia poimaw tak a, amiruokchu America mipui hrietthiem hlaw lo tak party a nih. Old Pension Scheme hmang nawk dinga sawrkar ngenna le inzawma pungkhawm annawleh nuorna nei huna sawrkar thlungpui chun a thawktuhai ṭhang lo dingin an hriettir a, thupek zawm le inza lova ṭhangluihai chu an chunga action lak a ni ding thu a puong. Department of Personnel and Training, DoPT-in department tinhai hriet ding thusuok a siema chun Old Pension Scheme hmang nawk dinga sawrkar mawr le inzawmin zani Thawleni Thlatau ni 21-a Joint Forum for Restoration of Old Pension Scheme hnuoia inkhai National Joint Council of Action chun India ram hmun hran hran district-a hai nuorna neiin pungkhawm an tum ti thu an hriettir a. Sawrkar thawktu mi tu el khawm a hawna chawl lak, inawi deuva sinthaw, sinthaw lova inṭhung le lampui dang dang hmanga sawrkar laka helhai chu dan hmangin an chungthu rel ning a ta, a ṭul dan izirin an chunga action lak ning a tih. Hi ding hin thawktu tinhai kuoma sawrkar thupek le thupek zawm nawtuhai chunga hremna thupek dan ding indunga umhai lo inhriettir dingin Department of Personnel and Training chun department tina hotuhai thu a pek a nih. Sawrkar thlungpuiin rorelna inpui Parliament an hriettir dungzui chun India ram hmun dang danga sawrkar thlungpui enkai Central Universities 45-a hnam hnufuol, Scheduled Caste, Scheduled Tribe, Other Backward Classes le piengphunga ruolbanlohai ta dinga hau zirtirtu sin 4000 vel deu thaw ding a ruok a. Hi laia 1400 hluobittu ding kum khat liem ta sung khan lakna sin ṭan a ni tah. Hieng thuhai BJP MP Dharmendra Kashyap-in Lok Sabha-a zawna a siem le inzawma Union Minister of State for Education Subhash Sarkar-in mipui hriet dinga a puong a nih. Education Ministry-in Parliament an hriettir pei dan chun University hai a tlangpuiin hnam hnuoihnung le piengphunga ruolbanlohai ta dingin zirtirtu sin 549 a ruok a, kum nga liem ta sung khan a hluobittu ding zawng ni sien khawm dit ang mihriem hmu a ni naw leiin University panga han a ruok vacant-in an puong a, dit ang zirtirtu hmu lohai lai Jawaharlal Nehru University le University of Hyderabad hai an ṭhang a nih. Inchikna data-in a tarlang danin zirtirtu sin ruok lai Banaras Hindu University, BHU-a a ruok rawn tak a, Delhi University, DU chun dawtin DU le BHU-a hai Associate Professor sin 299 le 228 a ruok a nih. University dang zirtirtu Associate Professor sin ruok tamhai lai University of Allahabad, Visva Bharati University le Hemwati Nanda Bahuguna Garhwal University hai niin 200 seng a ruok a nih. Russia le Ukraine ram tawp lova an indo mek lai, Chinese le Japanese ram ṭhuoituhai chu indo ram khawpuihai hin an inzin ve ve. Chinese President Xi Jinping chu Russia khawpui Moscow-a ni hni sung cham dinga a thang mek laiin Japanese Prime Minister Fumio Kishida chu Ukraine khawpui Kyiv-a a lo inzin ve. Ukraine rama Japan Prime Minister inzin ding hi venghimna le inzawmin an zin suok hma hin an zin ding thu hi hril lang a la ni naw a, a tlungna ding a tlung tawm ṭep chen khawmin an zin ding thu hi thup a la nih. Indopui pahnina tawp hnunga khan Japan ram ṭhuoituhai hi a rukin ram danga an inzin ngai meu naw a. Pu Kishida hi indopui pahnina hnunga Japanese Prime Minister buoina rama inzin hmasa tak a nih. Kyiv khawpui hin Japanese Prime Minister hin Ukraine President na bula tawp intai nei lova an thlawp thu hrilin Ukraine tungding nawk dan ding le mamawhai inpek dan ding thuhai an hril. Japanese Foreign Minister chun an ṭhuoi taluo tak Ukraine rama an zin huna hin mani ram san dinga Ukraine mipuihai huisenna le an inpekna chu inzana inentir dingin anni tienga ṭhang tlat a nih ti a suklang ding thu a hril a. Hienghai baka hin Prime Minister Kishida hin Russia chet dan an dit naw ti a suklang ding thu a hril a nih. China chun ṭan bik nei lova inlang a tumna chu hum tlat tum sienkhawm, hienga an President meu Moscow a tlung el ta hi Russia tienga ṭhang ngei suklangna ni dingin mi tam takin an ring a. Russia President Vladimir Putin khawmin Xi Jinping chu a ruol ṭha le a thlawppui a ni thu a hril ve. Zani khan Chinese President hin Russia le an inthlungzawmna chu iengtik lai khawm hlutsak hmasak a ni hlak ding thu hrilin, hieng ram pahnihai tuolbawm ram thilthaw thei tak an nih an ti. Le, khanghai po kha vaituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.